favor, Rosa Sarmiento. Espera un poco más. Aguanta, aguanta el dolor. Estamos llegando a Metapa. Estamos muy cerca. Este baby que vas a tener será grande y conocido por todo el mundo. Mira, mira esa gran águila que vuela sobre nosotras. Es una señal del cielo. Se llamará este niño Rubén Darío. Rubén Darío le dará gloria a Nicaragua. Mi nombre es Edwin Kühl, vivo en la ciudad de Matagalpa, el mismo departamento donde nació Rubén Darío el 18 de enero de 1867. Sucede que yo soy ingeniero civil y siendo local me interesó siempre saber cómo fue que nació Rubén en nuestro departamento. Y hice un viaje a la ciudad de León y recorrí el mismo camino que debió recorrer su tía y su madre cuando la trajeron a estos lados donde él nació. Entre cantos de pájaros, sonido de carretas, frescos paisajes, clima tropical, Matagalpa. Matagalpa. En la campiña, los ganados abundan. Los trapiches trituran la caña de azúcar. Los algodonales presentan sus coágulos níveos. Sembrados de maíz, frijol y trigo. En esta vida tropical nació el poeta Rubén Darío. Feliz Rubén García Sarmiento. Ciudad Darío, Metapa, en la linda región de Matagalpa. El genio de Darío, en la versificación, no descansa enteramente en la composición de sus versos guiado por las normas específicas de la métrica, sino en la disposición y habilidad del poeta de reinventar las normas, revolucionar la prosodia y explorar todas las posibilidades rítmicas de la lengua. ¿Has visto a Félix Rubén? ¿Dónde se habrá metido este muchacho? Bueno, déjalo, niña, debe estar en la biblioteca. Además, qué barbaridad, qué brillantez tiene y qué inclinación a las letras. Y aparte, aprendió a leer a los 3 años. ¿Y eso? ¿Y? Solo me acuerdo cuando venía del colegio con dolor de estómago por intercambiar versos por caramelo y golosina. ¿Te acordás? Claro. Darío fue un genio versificador desde niño. Como él mismo se pregunta en su autobiografía, ¿a qué edad escribí mis primeros versos? Y se responde, no lo recuerdo precisamente, pero fue harto temprano. Yo nunca aprendí a hacer versos. Eso fue en mí orgánico, natural, nacido. Darío nació con el genio de la versificación. Podía imitar cualquier estilo, cualquier modelo, con solo leerlo una vez. De Rubén Darío. Sí. Sí, le decía que usted no puede imaginarse lo que significaba entonces hacerse amigo de Rubén. Ser aceptado en su círculo. Todos estábamos muy influenciados por Rubén Darío. Yo vine en un momento en que era precisa mi intervención en el porvenir del pensamiento español en América. Yo soy un instrumento del supremo destino.
genio versificador lo expresa el mismo poeta Rubén Darío en su autobiografía dictada en Buenos Aires, Argentina, en 1912. Ello fue en mí orgánico, natural, nacido. Darío inauguró la segunda edad de oro del idioma español. Yo soy aquel que ayer nomás decía el verso azul y la canción profana. El príncipe del habla castellana nació como Félix Rubén García Sarmiento. Él toma como seudónimo el nombre de Rubén Darío, que lo institucionaliza legalmente en su matrimonio con Rafaela Contreras. Soy Rubén Darío IV y lacayo, bisnieto del príncipe de las letras castellanas Rubén Darío, por la rama de Rafaela Salvadora Contreras Cañas, costarricense. Solo en Darío se explica la inmensidad de su creación. Tenía que ser única, del mundo entero admiración. Qué linda, linda es Nicaragua, bendita de mi corazón, si hay una tierra en todo el continente. Rubén Darío le decía, pues, ya empezaste, valiente, la divina pelea. Rubén Darío ya estaba en otra época, en su época, en una nueva pelea, donde el fondo del poema iba a ser más valioso que las formas poéticas que él ocupaba. Margarita, está linda la mar, y el viento lleva esencia sutil de azahar. Yo siento en el alma una alondra cantar, tu acento, Margarita. Tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha del día y un rebaño de elefantes, un trono de malaquita y un gran manto de tisú, y una gentil princesita tan bonita, Margarita, tan bonita como tú. Eres un universo de universos y tu alma una fuente de canción. Desde hace 53 años ostento en mi pecho la lira de oro de musa, que la llevo como su legado poético, que el genio plasmó en sus libros Azul en Chile,